Pini Jangmi niphai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Conference Hall along adap porphai 12 apor pen Karbi Anglong pen West Karbi Anglong hini district rong rup a school along kecharlibom klimsomar atum aphan kanghon kangjinso aning keme atum pen Vidyanjali pu a scheme dengponsi fan kerap pajirpon. Bangso along Karbi Anglong DC Madhusmita Bhagawati ahin penta hum 20 a fan kerap pi pajirdun. Lasonsi school SMC pen kechenglok rat asai klembangphu bangphi atum amethang akhei adat pen fan akerap pajirponsi kadokave hum 126 a school atum aphan pi pajirpon. Lapen Karbi Anglong along a school tin along sitame school lo thanbang atum school ahem along amethang akhei pen fan isi isi kerapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen pachinipon. Meeting amei along sitame itum a Deputy Commissioner sitame nangchetongdunlo lapen alang sitame fan donate lo 20 an. Lason thaksi penang an adim kachetangte government pen ahin ke piponlo. Sang, oh, mane, sorry, midday meal pen chenglok lapen school ahem pen kaprek kaprek avarsai kosonsi klempon nangji ma, a facilities an ke kelong nangji adam an sa uniform akejoi pen, kitap akejoi pen kepi an sitame piponlo. Pusi sitame kedorde kephe kaino lahai adim along ke replace ji. Lahai adim alongsi lahai a fan, ceiling fan pini nelitum isi distribution ceremony nelitum klemponlo. Lason a program kevangji kadokave a teachers atum sitame along tin along jongsi isi isi a fan le jongsi donate lo ponte, lapen kaprek kaprek stakeholder atum pen, social worker atum pen nang distribute atum te lasi isi ning kangsampon kedopon doponpo pusi nelitum muthaponsi klemponlo. Bangso a fan keronpon ahut aluhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, Karbi Anglong DC Madhusmita Bhagawati, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchopi, Dilip Terang, Biren Singh Engti, Hemari Kro, Ram Rongphar, Tapas Das, Vikram Ronghang atum pen kedanglok penang an school along lo thanbang atum chetongdun rinti. News report, Karbi Anglong Live.